di cumungkan musuh boh hanggang tam kayaknya hino baksa ni shop tong le mo di cumnani oro berenani oro tanan jauh tani no dream tong kasih emang ikan norong ni pulang kusya itu angin payah nah norong ni tamai dai ang sawi ang le berai ka hai ka tam no tam su problem ka ba an shop se mo hai ang di cumnani ha no tam ka ba no ke janjani shop kiri ba ani ba hai ang go shop Norok je tabuk video nugini tongai man kana bukhuri mita tam kok no sawi kana reka lukurok no jeta bini dress sumung no tui kabang ma borok yasi sulai kok salai tongmani to tui bo video ni bising ti reply rifai kya kebni rang bai chumya kebni rang sabai ang oba he dress sumya eba ke jotani live no oba hai sok tongo dress sumnani abo hinani kunu order gre oba ke kok sai tongmani nukha video ni bising te phiaba ajaga wo asuk bai payako onak wan chujang na kok tongko rang do nijini no haipa no aro onek wan chujang na kok tongo do video no abani bagina payasak na di joto kaham ge saima line or video ni bising te norok je tabuk nugini man kana bukhugru mita no lai thanai salke sigango bukhugru mita sakbai thang no bini facebook page so photo kaisa post khlaika nogo short dress sumbai eba ke basawai pujak mani obnab te tagbo pailaya ko kabangma borok no salai tongko kabangma borok no baksa download khainara gai screenshot nara gai post khalai tongmani tabukbo pailaya ko sung o video ni bising te duita topic ni kok no norok bai baksa share khainani thangai tongo sabani himale bukhuk Rumita Debbarma bukhuk Sagarika Dvrma ni video no te borok khorok ni no hamia sana bagai hamia o siglingna bagai video no snamani ya kham hamia norok o video ni bising te se bujinai sangkeb no ham ni saglak hamia an saglak o video ni bising te norok bujimanai sabo kaham sabo hamia eba ke sabni sai tong sabni saya phani sungpula bukhuri mitani kok no clear khalalena dress sumnani eba ke dress pai sumnani khomata to jotoni sakono tongodo eba ke jotoni sakono muchungmani tongo abo kebeni kok nange kebeni order nange dress sumnani phiaba ajaga wanchungnai di nang tini kaisa tipra satati obo haike buni do phake buni jatini choma haike chombui phunuk tonghan ke boiba comment hamyabo khasinai kahambo khasinai obnati sana thangan ke sayung sakno video snambo post khayo photo sarago post khayo phiaba boibe comment hamya sajake boibe khoksidara sajake tewesa video ni bisingte phai reply rifayo maneke public rono no phunugo teisa public rokoni hinjagenge public rono no teisa reply ro ebake public rokoni controversy lai tongmani haita jeng sana naimani ke omose video no sarok lai tongkhan ke ebake facebook kaisa facebook thangino creator nongi tongkhan ke facebook ni content creator nong tongkhan ke kaham content tei video salam lai di boibe hamya saje tei boibe yasi surre tei kabang masini tebra jik brei dongo limit padra sumya kabang man tongmole oboro khangke borkhe bahai views phai rang man tong bahai deba o jaga main kok yomon se views kaisa ni bagai sak no phana dam le ga jai sini borok views phakin payo je jati ke sarok lai ma chaw nei je sarok lai tongai training chol lai tongchu borok simia oma ki sodre sumnai kabang ma borok no tongo sing kabang ma borok ni kong na mention khanani thangya tangi hinge je jaga bo borok ni video je tabuk viral ngi tongo obna te se singkilar khanya bagai o video sunambo single as ko kolok sana thangla ko kabang sana thangla buji man ke norno buji wi kaham ke chole la di video snaman sikang kaham ke wan chugai ba biwai video no post khala di and take sa photo dress nang nungya chumui haino post khala la khaba boi ba comment hamya khlaijak sinanimle abo sabnile dusba abo wan chugai nale siri ba apsong joto lokorong no wan chugai nale di sabni sa ya photo sarong na sai tong jeta comment hamya khai tong na sai tong abo lesson semle sabni sa amonarong no wan chugai nale siri pareseng khoroksa borong ne egen cho asuk sanan thanglak jotoni brand no thani no wan chungani joratei god boss namoi roka jotono saiman na joratei ke jotono ojon ke na sanamoi roka abrong na sik khoroksa ne egen cho asuk sanan thangla wan chuno rengke ba wan chuktun wan chuyan ge ba sarok lai haino nang no ya nong lai tongton abono sang asuk sanan thangya tekisa number 2 point ngeke khuk Sagarika ni video bobo sem obo haino short dress sumani ebaki bini kok samani belakheno lukurok sajayango jete bini kok samani chalaro kringke jesepan nongi tongmano istomya phan tongmano obaike kok salaimana tei kabama chalaro comment kahamo khlage hamyabo khlage abo comment porise kolbalia haise asake comment bangkha sung bukhuk Sagarika ni kok sana thangenke bini video ro photo ro post khaimani agi rongni naine genke one limit no tongo maneke dress ro limit par ke chomani nugatha norok nugini mangkhanai ko agini eta photo je post khlaimani joto limit phiaba kaisa video bini 3.6 million kaisa thangka abona rik sawai belakhena views na tei tabuke photo video kuno limit ni dress sumli obai ke video post khlai tomani nugjaka norok rik jak nukhana
obo ang sakbai thangri gya bini Facebook page norok thangi naidi bo sakbai thangno digei to main kok gyajagano sini tibra sarok eba sini bororok views kaisina tei sakno dam relalia haisi kokhe views mankhin pai views important ngjak bai siu sakno ke important singjale gaja ge vibe sonor noro wanchugi naisiri sabni chaka sabni chaya tebra sani tomung ge tebra sarong dress go omodi ya norong no kahmi saimano chumna to pai chum tongdi nogo sumita